tibwerere pa nkhani ya uyu wopusa wopepera uyu akuti Longwe. Munthu uyu ndombese chisoni. Ndombese chisoni chifukwa chiyani nchodina kuti poyamba anthu akankhulupirira kuti mwina akufuna kuthandiza anthu Malawi muno amene ndocheperekedwa kuti ayankhule zamphamvu kuboma. Ndi anthu abamuganizira kuti mwina mmene amayankhulira puja boma nkutheka kumumvera. Chifukwa achakwera omwewa ananena kuti nthawi zina mukamayankhula ine ndimamva. Ndiye tinaona kuti achakwerawa mwina amatolapo chimodzi chimene akumva anthu akukambirana. Koma izi zoti tikuchiteni sapoti a Longwe, zoti munene kuti mumenya majaji m'Malawi muno. Alongwe, majaji oto ali ndi abale awo, majaji oto ali ndi mafriends awo, majaji wo ndi anthunso ali ndi akazi awo, ana awo. What type of a person are you? Mulipeveni manyazi mkudera kwa anthu ena munasuta chamba. How can you tell a person like me kuti ntenge mwala ndikaphwanye galimoto ya jaji ineyo? Iweyo ndilabule uli ku South Africa, ineyo ndiononge zinthu za jaji m'Malawi muno. Nditenge moto akuti ndikayase nyumba ya jaji ine. Nditenge moto ndikayase ku koti ine. Iwe uli ku South Africa. You must be so stupid. Ngati sufika size yopepesa kuti mwina mwache unasutapo chamba chambiri kapena unachita kumwa kokeni ngati kokeni yamamwedwa. I don't know. Zinthu zimene mmatafuna ku South Africa. Mupepese ku mtundu wa Malawi, mupepese kwa anthu amene wanena iwe kuti apangidwe chipongwe. Andi nisakunamize sikuti paliso munthu wopusa Malawi muno amene angakumvere zimene wapanga zimene wanenazi. This is a typical stupidity at its best. Inuyo mkazangolowa kuno ku Malawi muzachite kuimba kwa commissioner kaya ku station ili wose kuti ndabwera munimange, because apapo sipakufunikaso umboni. Iwewe ndiye wanyera kuboma. Waponya legeni ku polisi. Iwe palibe zozotiso polisi izafuna mboni. Ayi izangokupasa zimene mayankhulazi ndikuyembekezera kuti jaji yomwe mafuna umuyaseyo akumange. Now tibwere